Вай нохчийн кӀант. И массо а нанна хаьа, шен кӀант араваьлла керстанца ву, нохчичинца ву, хьаьнца ву. Массо а наной, вай ара ца дойтуш, вай барт ца хилча, вайна тӀехь лелош ерг къизалла ю. Самадовла, цхьа жима хьовса, дӀай-схьай хьовса, хӀораммо шен кӀанта хӀун леладо хьажа, мичахь хӀун ду хьажа. Тахана соьга догӀу иза, кхана хьоьга догӀу иза, массаьргахь рагӀ ю цу хӀуманна. Цхьа жима ара а довлий, сема а хилий, баккхийнаш а, готтар телевизор чу а ховий, цхьанна цхьа хӀума вайна дан ма диннехь, маьждиге ховший я цигахь. Церан бехк бац, церан бехк олий, охьаховшу баккхий нах. Бу дера, церан бехк муха бац? Церан цхьаъ вийча, цара вай цхьайтта воькху, шайн цӀахь уьш Ӏийнехьара, вай царех цхьа а вуьйр ма вацара. Берриг церан бехк бу-кх иза. Уьш вай халкъ дан чу баьхкина бу, ша халкъ дан чу веана волу стаг таханлерчу дийнахь вен йиш яц боху, и хатто ю. Арадовла, сема хила, цхьабарт хила, ма халкъбайта вай кӀентий, кхоам бу церан, кегий хаза кӀентий бу уьш. Кхоам бу тахана, дӀа а дуьгуш цара халкъ беш лаьтташ долу вай зудберий, зударшна тӀе куьйгаш кхийдош, доьзалхочух йолу зуда а хийла цара йийна меттиг бу. Кхин хӀумма а ца хилча, оцу Хьалха-Мартан тӀера вийна волу коменданто оцу цига юьртара берах йолчу зудчунна биттина мийца пеар бу наха буьйцуш болу. Иштта вай къизалла вайна тӀехь хилча, къа дац вай тӀехкхуьуш болчу кегийчеран, я могушалла а яц церан. Ша верг шолгӀаниг, кхозлагӀниг вайна юкъахь цомгуш ву, дегнаш а телхина, хӀоттош а телхина. ХӀара тӀом масийтта шарахь лело аьтта дац, халола аьтта дац, къизалла аьтта дац, хийла мацалла нах бу вай. И гуманитарни ло бохуш, цунах цхьа циг хӀума кхуссу, йиснарг шайна йоӀ. Таханлерчу дийнахь чохь хьакхо ялта доцуш дукха адам ду вай. Тоьар ма ду и къизалла вайна тӀехь лелош йолу. Цхьа жима гӀо де, орцах довла, арадовла, ма хила керстанехьа, шайчаьргахьа хила цхьа жима.